Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad atainaka sab'an minal masani wal qur'anal azim. La tamuddanna aynaika ila ma matta'na bihi azwajam minhum wala tahzan alaihim. Wala tahzan alaihim wakhfid janahaka lil mu'minin. Wa qul inni anan nadhirul mubin kama anzalna 'alal muqtasimin. Alladzina ja'alul qur'ana idina fa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Fasda' bima tu'maru wa a'rid 'anil musyrikin. Walaqad atainaka lan temen-temen paring sapa ingsun. Ingsun paring engka ing sira Muhammad. Sab'an ing 7 ayat. Sab'an ing 7 minal masani saking ayat-ayat Quran sing loro-loro. Maksudnya nak bercerita azab, cerita rahmat, bercerita swarga, cerita neraka. Jelas nih. Sab'an ing 7 minal masani saking pira-pira ayat sing loro-loro, sing temane loro-loro. Maksudnya ini saking azab, rahmat, swarga, neraka, apik elek. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya utai maknane sab'an minal masani ku al-Fatihah dulu Fatihah. Rawang riwayat yang hadis sapa Syekhoni sapa Bukhari Muslim. Nak versi Imam Suyuti li annaha krana sak temne Fatihah iku tusanna iku den bulan baleni apa Fatihah fi kulli rakaatin ing dalem saben-saben rakaat wal Qur'anal azim lan ingsun paring ing sira ing Qur'an kang agung la tamudanna aja ndawa-dawakno sira aja ndira-ndirakno sira aja mengarahkan sira cara Jawa ainaika ing mripat loro sira Muhammad. Kaya aja mbok arahno ilama maring perkara matakna kang maring-maringi seneng ingsun bi ing ma azwajan ing pira-pira kelompok. Asnafan dikete pira-pira kelompok minggu saking wong-wong donya utawa abna dunya ngene tiang-tiang donya. Wala tahzana dadi susah sira alaihim krana wong-wong akeh. Mesti alaihim ing atase wong akeh ilam mukminu lamun ora gelem iman sapa wong akeh. Waqfit lan ngendhekno sira janah haka ing lambung sira. Ai alin tegese ngelokno sira to san napa sopano sira jani baka ing arah sisi sira kowe sopan lil mukminina maring pira-pira mukmin kamane kon sopan ning wong mukmin wa kulan ngucap sira Muhammad inni anan nadhir inni satemne ingsun ana ya ingsun iku an-nadhir wong sing ngekeki peringatan min azabillah sanging sisane Allah ingsun wedi ayan jila ento turun apa adab dikum ing sira kabeh sifate pemberi peringatan al-mubinu ingkang jelas al-bayinul ingdari tegese ingkang jelas peringatane. Kama anjalna kaya oleh nurono ingsun al-azab ing siksa. Alal muqtasimina, ing atase wong-wong sing memecah belah kebenaran. Muqtasimin maknane wong-wong sing memecah belah kebenaran. Kebenaran satu dipecah dengan kebenaran yang lain, diadu domba. Yahudi tegese Yahudi wan Nasara lan Nasara. Subhanallah. Alladzina rupane wong akeh jalu kang gawe sapa ladina Al-Qur'ana ing Qur'an ai kutubahum tegese pira-pira kitab-kitabe wong akeh al-munazzalata kang den turono ali ing atase muktasimin digawe idina ing pira-pira pecah-pecah maksudnya pira-pira bagian-bagian adzaan diksi pira-pira bagian-bagian haitsu amanu sekirane iman sapa wong akeh dibaden lan sebagian makafir lan kafir sapa wong akeh dibaden lan sebagian. Wakil lan tidak ana apa ngene al muradu te perkara kang den kersakno bihim kelawan alladzina ja'alul qur'ana idin ai bihim ai bil ladzina ja'alul qur'ana idin iku alladzina wong akeh tatamu kang padha bagi sapa ladzina turu ka Makkah ta ing grogro dalan Mekah ya suduna padha ngalangi sapa ladzina annasa ing manusa anil islami sang Islam waqala lan dawuh sapa sebagian ulama sebagiane kafir waqala lan dawuh sapa ngucap sapa sebagiane kafir fil Qur'an dalam Qur'an diucapno sikrun
Sebagian komentari Quran sihir, wa ba'dhum sebagian kafir darani kahana. Utai Quran perdukunan. Wa ba'dhum sebagian kufar ku komentar sirun, utai Quran ku sihir. Fa rabbika demi pangeran sira lanas alan naik tine bakal nako ingsun kuming kufar asmaine khalis kabehane kufar. Utai iki dawuh soal taubihin utawa soal taubihin kelan takok sing melah-melahno wong kafir. Amma sing perkara kang ana sapa kufar ya maluna padha nglakoni sapa kufar. Fadda mongko terang-terango sira Muhammad. Gawe tampilo sira Muhammad ya Muhammad bima lan perkara tuk maru kang den perintah sira. Ijhar segese jelaso sira. Bihi kelawan gawa matuk maru. Wa amdilan rusna sira bihi lan maktumar. Wa amdilan rusna sira bihi lan maktumar. Wa arid lan mengo sira anil musyrikina saking pira-pira musyrik. Hadza utawi iki ku qoblal amri sedurunge den perintah bil jihad kelawan perang, kelawan jihad. Inna kafaina kal mustahzi'in. Inna tatam ingsun Allah kafaina kemaringi cukup ingsun ka ing sira Muhammad al mustahzi'in ing sing ngenyek kabeh bika ing sira. Fi hilakina kelawan oleh rusak ingsun. Kulan ing saben-saben suci minggum sange mustahzi'in. Bi afatin kelawan siji afat siji bencana. Wa hum mutai mustahzi'un wa al walid bin Mughirah wal as bin Wa'il. Wal Harith wa Adi bin Qais wal Aswad bin Abdul Muttalib wal Aswad bin Abdi Yahuza. Alladzina rupane wong akeh aluna kang gawe sapa ladina ma'awi sertane Allah gawe ilahan ing pangeran akhir ingkang dia. Utai dawuh ilahan akhir sifatun dadi sifat. Waqila mubtadaun. Utawi sebagian dawuh utai ladina iku mubtada. Walita domuni hilang krana nyimpene alladzina aluna ma'awi ilahan akhir makna syarat ing maknane syarat. Dakolat mancing apa alfa ufa fi khobarin dalam khobari alladzina. Wa huwa ti khobar iku faso kaya alaku. Mongko bakal ngerti sapa ngakeh akibat amrihim ing akibat urusane wong akeh. Walaupun alam lan teman-teman ngerti ingsun tekot tahqiqi krana tahqiq. Krana makna nyata. Aku ngerti Mas, annaka tak temne sira Muhammad ya diku. Sak temne sira iku dadi rupek apa sadruka apa dodo sira. Kowe iku atim dadi rupuk bimat ba perkara yaku lunakan ngucap sapa kufar minal istizai sang ngenyek wa takdzibi lan mendustakan. Kowe nak sumpek fasad bis mongko maca tasbih sira. Mutalab bisa hale wong sing nggoni bihamdira bika kelawan mujine mengiran sira. Ekul tegese ngucap sira Muhammad subhanallah wa bihamdi. Kalan musuci Allah bihamdi lan kelan mujine Allah. Wa kunnan ana sira kunasajidina setengah sangkeng wong sing sujud kabeh. Maknane ai musallina dikese wong sing nglakoni salat kabeh. Wa'bud lan nyembah sira Rabbaka ing pangeran sira. Kowe kudu nyembah ibadah hatta ya tiaga teko ka ing sira wal yaqinu apa kematian. Ail mautu dikese teko apa kematian. Iki kula terangno Fatihah. Terus kula terangno tentang ilmu qiraat riyen. Fatihah niku binasil Quran nggih. Fatihah itu binasil Quran yang dijelaskan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Niku 7 ayat, ya 7 apa? Ayat. Sebab niku Quran Mekah sekalipun, Quran Mekah, Quran Madinah, yang ada cerita, kasus yang haji wonten cerita, nak Imam Sudah, Imam Masjid Haram, buatan wajah nopo, Bismillah. Niku sampean delok teng Quran terbitan Arab Saudi niku Bismillahirrahmanirrahim niku pun ditulis ayat napa ta? Niki rumono. Padahal di lain Fatihah itu ndak ada bismillah ditulis angka napa? Lah nak ngoten versi Wahabi sekalipun untuk bismillah bil Fatihah niku pun ayatun minal Fatihah. Buktinya Bismillahirrahmanirrahim pun disekani angka napa? Paham ini rumah-rumah. Sehingga nggak perlu lagi ada polemik dengan asumsi nak bismillah gak dihitung Fatihah. Karena kadung diarani itu, ini ku wonten sing hitung ihdinas siratal mustaqim dihitung ayat ke-6. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ayat ke-7. Cara kula polemik ini dihentikan. Asumsi itu hentikan. Sudah ada begitu. Meskipun ada takbirnya dari kitab-kitab dulu, sudah ada begitu. Karena Arab Saudi niku wajibnya pentasihnya itu didukung 800 ulama ahli Quran, ahli qiraat. Ya, ahli qiraat niku sepakat menulis Bismillah bil Fatihah sudah mulai nomor 1. Paham ya?
Kemudian orang-orang haji yang Syafi'iyah itu sering tanya sama saya, Gus, itu orang-orang Arab itu kalau baca Quran tidak baca apa? Bismillah. Untuk Fatihah itu asumsinya tetap baca. Biasanya ada dihibur, dia moco tapi lonton kira kerungu. Kulo pun tengguri nih Gus. Ya ono kata. Kulo pun tengguri pun juga aja pinggirnya sudah tetap apa boten. Ya gampang lah napar keraku ngopo tak. Nah, dene cangkem elek tak jawab. Ya gampang lah napar keteprak kerungu asumsinya berarti napa? Wah, malah kulo sing salah lagi. Artinya gini ya, konsensusnya Arab Saudi yang harus ditunduki sudah juga harus tunduk karena keputusan Arab Saudi yang didukung ulama seluruh dunia itu untuk Fatihah, Bismillah tertulis nama. Mulane tenggene kiro asap tenggene perkhilafan teng kiro asap. Niku ngeten sampeyan kula terangno masalah posisi Bismillah. Ada dari ulama-ulama asap sendiri dulu itu memang semua surat itu dijadikan satu. Sehingga mereka kalau punya tradisi khatam, ini biasa mawon. Misalnya, wa amma bini amati rabbika fahad bisillahu akbar. Ya langsung saja setelah baca takbir, langsung diteruskan ayat nawa. Surat berikutnya. Asumsinya adalah banyak potongan-potongan surat yang penjelasannya itu di surat kemudian. Sehingga dianggap surat-surat di Quran itu dianggap sah. Bahkan ada ulama yang mengatakan baro'ah tidak ditulis Bismillah itu karena bagian dari surat An-Anfal. Selama ini yang paling populer kan Bismillah itu nazalat birrahmah. Bismillah itu kan rahmat. Sementara baro'ah itu ayat perang surat perang. Mulane ora pas. Bismillah sing rahmat jejeran ambek surat sing penuh dengan isu perang. Tapi kalau alasannya demikian terbantah. Jute Bismillah diwaca ning surat Ra'd, maknane Ra'd itu bledek. Bismillah diwaca idza zulzilatil ardu, maknane gempa atau kiamat. Bismillah diwaca ning Al-Qari'ah, maknane prahara napa? Kiamat. Ruwet, sampean tambah ngeki alasan tambah napa? Mulai daripada sampean ora bidange dan ruwet tanduk. Sopoke ning Khatus Mani, Rasul Kusmani ora tulis napa? Bismillah, malaman. Sekadung goblok menisan muni anut. Dan daripada samane gue pinter malah dibantah. Misalnya gue pinter, Bismillah nazalat birrahmah wal baro'ah nazalat bisad. Dibantah ke surat Ra'd maknane blek. Surat Zilzalah maknane apa? Prahara apa? Ya, Al-Qari'ah itu menan wailun cilaka sira likulli humatin kan pirang-pirang. Tok tetep ngangge apa? Makanya ulama-ulama sab'ah yang baca Bismillah digandengkan dengan surat itu juga banyak yang tentang ada begitu. Makanya ulama-ulama sebagian itu anti waslu Bismillah di surah karena takut kadang gak Bismillahirrahmanirrahim wailun ar-rahim kang akeh walase wailun cilaka sira. Makanya iki cerita. Makanya kadang-kadang wong Arab ku ya ora bener. Sampai nanduk tartilane sudah dua midi kan anggere stok surat mandek. Ya ora ngomong bismillah ora mandek, langsung maca surat meneh. Kadang manut kok dene kok ora maknane. Rahmanir-Rahim wallasate dunya akhirat wairun. Nah, tapi wong Jawa kan gak paham. Gak paham maknane ya ora roh kan. Pokoke roh wong Arab luwih maca Quran juga maca bismillah. Kok sadar aneh dene maksudnya. Jadi wong itu aneh sing nyoal jadi paham ya. Mergo nek maknane kan kado. Bismillahirrahmanirrahim kang akeh welase sambung. Wae maknane cilaka cilaka di. Nah niku khas. Jadi ulama Quran piyambak itu sepakat bismillah selain di Fatihah dan selain di surat namun sing wonten innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'alu alayya waqtuni muslimin itu semuanya hanya lil fasli hanya apa lil fasli untuk pemisah. Kalau syukur kalian pangeran ternyata Quran Arab Saudi yang jadi standar seluruh dunia meskipun korek-koreknya tidak mau baca sudah coba orang moco komiti tetap di mushafnya gitu sampai geremeng-geremeng lah, pokoknya penting dong. Gitu. Ini penting sekali, tapi ya itu tadi tetap jangan anggap bagian hitungan Quran.
Karena selain di Bismillah Fatihah dan yang di wa innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahirrahmanirrahim itu tidak termasuk Quran. Kenapa Fatihah dihitung minal matani? Jadi ada ulama macam-macam. Ada yang mengatakan karena Fatihah itu diulang-ulang 2 kali. Dan sing rokaate patang rokaat. Tak betul 2 kali tapi nopo? Soalnya repot. Mulane ulama niku nak kadung nebak malah salah. Mulane kadang kadung muni wa alam perkarane barang nak ana alasane malah kadang nopo? Iku lho wong cerita pas ngaji sore kula cerita. Imam Asim, kalau ngaji sira cerita. Imam Asim itu termasuk imam qiraah, imam qurra sab'ah yang sering melakukan tahmis, menghamzahkan yang hamzah. Jadi kalau baca ya tahziun, Allah ya tahziun, tetap pakai hamzah. Ketika ulama lain misalnya ada yang baca ya tahziun atau tambah hamzah ya tahzi yu'minun ya dibaca yu'minun, tidak yu'minun, paham ya? Artinya beliau sering menghamzahkan. Tapi waktu manten beberapa konteks dalam kalimat beliau juga ibdal. Misalnya ketika ulama lain kufan, dia kufuan. Ketika ulama lain huzan, dia huzu. Jadi mengibdalkan juga sering. Mengibdalkan juga banyak sekali. Kayak huzuan, kayak kufuan dan sebagainya. Tadi kalau cerita, alasannya juga itu. Ketika disebut alasan, malah ruwet. Tapi nak alasannya sunatan mutabah, semuanya di sini ngoten, sanate kayak ngoten, itu pun napa? Nah tenggene ulumul Quran ini ngoten, kata-kata ini. Jadi kasus Fatihah diarani umul kitab. Ini kalau cerita nih, Fatihah diarani napa? Nak tiang pokoknya bingung tenang. Umul kitab ning dijarani semua kandungan Quran disimpen teng napa? Wong pokoknya itu diarani asu haram, celeng haram, nyolong haram. Ini orang Fatihah, hukum-hukum fikih napa? Namung tauhid sebenarnya cocok, cara wong tauhid napa? Tema kabeh Quran niku urusan sifat Allah Taala. Mergo sing duwe Quran niku Allah, lakone napa? Allah. Lha iku ana ning Fatihah. Lho Fatihah wis 6 ayat. Niku cek diringkes meneh ning ngene bismillah kan kalon bismillah. Jadi kaya Bismillahirrahmanirrahim 19 surat. Pokoknya bismillah kalau surat sampai percaya dan ada yang dewa bismillahirrahmanirrahim sangat nopo terus dimitos malaikat neraka ini nopo kok alihah tisata nopo sini iso ngalahno malaikat songolah sing duwe jimat nopo bismillahirrahmanirrahim bismillah songo tahu tak itu pancen song aku ulama darani songo lagi ba sin mim alif lam alif lam ro terus alif lam double kan begitu ya kurang sih tau mau berarti roh sing rahman tuh pokoknya keting tas itu dihitung kali terus bismillahirrahmanirrahim sing pun ngoten niku cek diringkes meneh tenggene bae dong wis gak trimo bismillah kok ngolah cek kurang ringkes dihitung teng napa bahan niku wonten Firosul harfi, nah dengan istilah kira furusul harfi, itu jadi diringkes teng nuktoil bak enti titik singkatan sangka nuktoil wujud, nopo nuktoil wujud. Jadi bak tenggene Bismillah, niku disukani suratul ya, sing singkatane bi kana makana wa bi yakunu mayakunu. Bi sebab insun Allah kana dadi wujud apa makana. Sebab aku tok barang wujud dadi wujud wa bi yakunu mayakunu lan sebab aku barang sing ape wujud dadi napa wujud. Nak ngono Quran kuat berarti singkatan sangka bi kana makana wa bi yakunu napa. Sewenang ulama tafsir sewenang mergo intine dadi napa tafsir. Ponat-ponat dikumpul terus cocok mergo akibate napa. Tapi ulama tafsir ki wonten bener. Ada sebenarnya tadi, kalau sudah meneliti di semua Quran. Saya dulu ketika ngaji Imriti, itu dulu ya paham tapi kayak pahamnya umumnya orang. Yang disebut Pak Usribat makna domiris.
ketika bismillah itu ditandai dengan titik, niku kiai-kiai sak Indonesia termasuk sak dunya, nak gawe domir sak niku ngangge napa? Titik. Titik niku maknane domir napa? Sak. Jadi niku domir sing marjake teng Allah Subhanahu wa taala. Ini disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Ini disebut fa'usyribat makna domir sani. Wong sing tauhid wis kuat iku mesti ilinge mut domir sing marjake teng Allah Subhanahu wa taala. Jadi dari sisi ini memang kelihatan sekali nak kabeh Quran dikumpul teng Fatihah. Fatihah dikumpul teng bismillah. Bismillah dikumpul teng nuqtah, teng titik sing dianggap titik sangka eksistensi awal wujud. Ini ku wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Iku ceritane politik. Tapi nak dari ulama-ulama yang ahli fikih ora iso. Oh, kalau dene Fatihah udah ciduk iki, yang Fatihah mbek Iqra dicek napa? Iqra. Semantu bantah. Kalau tak cerita ini cerita ulumul Quran. Kalau kadang di rumun ya ulama-ulama. Keliruan ada alasan sangat masuk akal. Jadi banyak ulama yang meyakini awalul Quran sing nazalan Fatihah. Bukan Iqra. Padahal ulama ini yang populer kan yang pertama turun apa? Iqra 5 ayat. Hanya sampai alamat insan malam napa? Setelah itu ya ayyuhal mudaththir. Alasannya masuk akal. Kanjeng Nabi ku sedurunge bar dituruni Iqra ya ayyuhal mudaththir ora. Ya ayyuhal mudaththir kum fa'anzir wa rabbaka napa? Fakabbir wa tiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun taksir wa rabbika fasbir. Nek kadang ulama yo sing lugu yo ketok klirune. Ngeten maksudnya lugu. Kiai-kiai yang meyakini pertama turun ku Iqra, kemudian ya ayyuhal mudaththir. Namanane nih. Wa tiya bakalan ing klambi sira, fatahhir mongko sesuci sira. Iku sesuci kon nganggo salat. Paham ya? Sesuci kon nganggo napa? Salat. Padahal salate Nabi mulai dhisik nganti saiki itu mesti nganggo napa? Fatihah. Nak ngono Fatihah wis ana sik. Yo ora nakal kok alasan maksudnya kan yo ora ono sih. Kalau kalau nak darah lama gue, ini terkenal. Kalau dulu tidak pernah percaya, karena semua hadis sahih mengatakan awal mana jalan itu Iqra, terus semua nama betul. Tapi ini dipatahkan oleh sebuah teori, maknanya wajib apakah matahari di sholat. Padahal syarat saya sholat bocor nama, nak ngono Fatihah itu sholat sih, paham ya? Untuk alasan, nak ngono Fatihah itu sholat nama. Lalu mulai dia umur, pokoknya mau nonton, pokoknya sementing ngono. Mosok jadi untuk umur mbok, mosok mbok be anake dhisik napa? Wali kalau tambah seneng sinau, nganti saiki sering tuku kitab iki sing muga seneng kok mbek petualangan ulama napa? Sama nopo matenge gampang. Kok repot sinau bareng. Sing kelar tuku ora iso maca. Sing iso maca kadang ya ora iso tuku ora iso maca ku mah. Ora terus kula ngomong sing melarat iki monten kadang ya melarat ora kelar tuku, ya ora iso maca. Aduh sing juga lumayan kok ono sing iso maca. Sing melarat wis ora iso maca. Malah parah. Kula dengan iso maca. Maksudnya normal napa? Kulon bingung. Saya itu dulu sangat yakin, seyakin-yakinnya. Kalau yang pertama turun ya Iqra ya ayyuhal mudaththir. Tapi semenjak baca beberapa kitab yang gede-gede ngomongin tambah gede tambah aneh. Oh, nggak kira kalau muni Fatihah. Akhirnya saya ingin setengah yakin. Jangan Fatihah. Alasan pula sederhana. Ulama yang mengatakan ayat kedua ya ayyuhal mudaththir itu nak nafsiri wa tiyaga kafato itu sholat klirune dene kadang muni apa klambi sudah ini nggo sholat lah padahal itu babagan sholat syarat sae maca lah nak Fatihah rong turun jadi waca apa kan iku pentingnya ngaji jadi umumnya jadi namo tayu iki sekolah itu yang enak, sinau usia pulau sampai sekarang mungkin termasuk anak muda sering khatam sekian 10. Sinau khatam sinau, karena saya meskipun 4 juz itu kan tidak ada problem bacanya, jadi kan. Kalau ini mulai tanggal ini kita hadus bin Ahmad. Kalau tanggal 12 Juni, 20 Juni. 20 Juni kemarin saya sinau kitab sanad kiro asap, sanad. Dia mulai yang sanad. Kiro asing ya jiul amru sampai yujul amru sampai kirosul kalimat, furusul kalimat.
Itu tanggal kemarin itu pas kemarin tuh khatam, berarti hanya berapa hari. Sinau sanatnya maksudnya ya. Padahal seruak, kenapa? Sing kira-kira seruak Sinau ini 2 tahun khatam. Terus zaman boleh mujud. Halaman orang roh maknane kok separuh. Bareng roh maknane ora roh siakul kalame kait mengkait meriang tenan napa? Sesuai zaman tanpa mateng ya tak terang. Betul iki tenan. Fatihah itu kadung darah kumpul kitab. Induk napa? Kalau darah induk itu harus lahir dulu. Sudah gitu diperkuat. Pertama Nabi jadi Nabi tetap bikin sholat. Jadi itu sholatul laili kali rakaat, sholatul nahar kali rakaat. Dan itu perangkatnya mesti melibat nono. Sehingga ulama mengatakan semuanya Fatihah itu induk. Semuanya dengar. Bukti caranya turun. Semuanya dengar. Lalu sampai saat ini ulama nebak Fatihah itu benar sakit. Sama nak delok tenggine tafsir Jalalain. Fatihah nazalat marotan di Makkah wa marotan bil Madinah. Orang ulama sing ngono ya rada bingung mesti ngene. Marotan maksudnya separuh muka. Separuh ning Madinah. Saking bingung ya bingung tenan piye. Tapi itu dibagi loro terus tenan. Lu ulama bingung tenan semeneng ngono ulama bingung tenan. Orang ayat Allah apa? Mau aneh-aneh, bingung sengaja uang luar itu. Kalau nak ulama lah macam kita bela, tapi nak kita bingung sebenarnya tertarik bro. Mendingan sing maroten, yang Mekah tahu diturunno sempurna, dibaleni nih apa? Medina, jadi rumah ya, habis parunan baru. Misalnya dia maksudnya separuh itu orang kok terus tembus tengah papat sih. Wah itu lama bingung, tenang-tenang itu tenang itu kan. Ketara potongan pendapat jarak sampai asal ngomong kan tetap ngomong. Nah, terus kemudian karena Fatihah itu begitu sakral disebut khusus Safa Minal Masani, terus banyak amalan-amalan tentang Fatihah. Termasuk pulau sering lampai sanad pulau sanging bapak sanging Hamid Pasuruan pulau nanti sering mau Fatihah 100 kali. Itu karena di hadis-hadis doa meskipun doa itu banyak fadilah-fadilahnya apa Fatihah. Bahkan pulau mau ini tabloid tukul arwana nanti sudah ngono itu baru kayak sering mau apa Fatihah. Itu juga nanti artis melete gaya-gaya sering mengidentikan atau mengsanatkan dia. Ini faktor motor apa? Nah nanti dibaca mau. Santri merasa ini ngalim. Fatihah kan pasar. Nah itu kan spesifik. Jadi pasal aslinya keramat Fatihah itu benar benar. Angan-angan pasaran tahu keramat apa? Jadi kadang penyakitnya santri itu semakin aneh semakin tertarik. Karena Fatihah pun pasar. Enak, fisik kan komunikasi jenengan jauh-jauh semua kan tambah menarik, tambah apa? Pulau itu bukan sependapat. Pulau meskipun pondok salah mulai dia ngaji, enak urusan bukan. Jadi misalnya saya baca Fatihah 100 kali ya fisik itu sekali. Ya 1 banding 1000. Ya 1000 kali banding apa? Jangan kebalik karena nuruti aneh. Ini penyakit Islam. Ini harus tobat. Jangan karena ijazah sampean khusus. Biasanya santri itu bangga, ini ijazah khusus orang beruang duwe. Orang beruang duwe cara ilmu hadis ini syah, barang sing ora umum. Orang umum itu tidak baik. Kualitas hadis yang baik itu yang mutawatir, sing populer. Nah pondok lucu, orang beruang ijazah mau aku tok berarti kebodohan gue tok. Jadi sebetulnya khusus itu dalam ilmu Quran, ilmu hadis tidak punya kelebihan. Karena syarat diakui harus mutawa. Jadi baik yang umum saja kalau dalam masalah gitu. Buktinya pengalim-alim tapi sekolah orang tahu jadi korban ijazah khusus. Kak wani sing ijazah itu. Kalau aku yang khusus mau ngerugu mau ngawa pada sering ijazah apa? Kebodohan. Jadi kalau dalam ilmu hadis, meskipun sahih kalau tidak mutawatir disebut hadis ahadi, hadis ijazah. Itu untuk menjadi hujjah itu diperdebatkan ulama. Rata-rata ulama mengatakan jangan dulu, kecuali ada hadis, ada pengumuman. Jadi kalau untuk ilmu itu baik yang mutawatir, yang khusus jangan dulu. Karena rawan salah, khusus itu rawan apa? Paham ya? Jadi kalau masalah ilmu baik yang mutawatir,
atau yang sudah populer. Pun kalau balik yang Fatihah. Terus Kanjeng Nabi suatu saat itu tindakan saking luar masjid ini yang sangat Fatihah. Ada seseorang yang sholatnya karet, tapi Nabi ini menjadi angin di seni. Wong sing melanggar aturan malah dikandani. Cuma kok kena metu ke masjid tak ijazah. Ibu aku duwe surat sing orang nggak Nabi dikai sing dikai masuk tak. Tapi ora khusus kok kowe wae. Lanjut tahun Nabi yun kopi. Bareng baca jamaah. Di angin itu barengan Nabi kita tenangan badhe kundur dalam Nabi pinggir masjid. Bareng badhe kundur dekat. Ya Rasulullah, katanya jenengan nak badhe baca jamaah kalau dikai ijazah. Oh iya sama Nabi dijadikan Fatihah. Semenjak itu terus Fatihah menjadi begitu populer. Dan apalagi mazhab kita kayak mazhab Syafi'i itu mewajibkan Fatihah fi kulli rakaatin. Sehingga mazhab Syafi'i lah yang bisa menopang mazhab kalau Fatihah itu ada sebelum Iqra dan sebelum ya Allah. Itu beda dengan mazhab Hanafi. Dari awal Imam Abu Hanifah itu tidak mewajibkan Fatihah. Pokoknya sholat itu yang penting motor Quran. Alasannya Abu Hanifah, awal sholat sebelum sholat yang kayak begini, itu yang penting baca Quran, itu fakrohu mataya saro minal. Kalau gitu tidak harus Fatihah, tidak harus apa. Dan tapi mazhab Abu Hanifah yo bingung no. Nak sakwise Iqra, sakwise Mudatsir wong kon sholat, sementara bentuk era Fatihah lha apa malah kawan malah bingung to. Artinya gini tuh. Kan tadi wasiat bakal tohir nak kue sholat pakaian sing suci, sholat mesti melibatkan Fatihah. Dalam logika Syafi'i kan itu Fatihah. Kalau dalam logika Abu Hanifah yang penting Quran, berarti yang tidak Iqra, yang tidak Mudatsir. Malah kebingungan kita boleh malah apa? Mulane cara kula satu mazhab Syafi'i lah daripada golek surat liya sing ora ketemu. Pokoknya Fatihah lah yang penting apa? Ketemu. Apalagi istilah-istilah di Fatihah redaksinya pakai fi'il madhi. Mat, kowe ku tahu tak kei Fatihah, wis tak kei walakot atena. Kowe wis tak kei, wis apa dhewe. Wis kan. Nah, otot Fatihah lu sono di sini. Pengeran ngomongno ning Quran ngomongno ngisi, ora turu nek tapi wis. Jadi mulane ulama sing pinter-pinter kan ora asal usulan begitu Fatihah kok nek iki ora kok. Jadi surat populer tapi ora sebagai ngerti-ngerti ana cerita mak kowe wis tak kei Fatihah. Mulane iki penuh misteri. Jadi barang nak dadi bintang penuh apa? Wani saiki ora kowe tuh kok sinau asbab nuzul, asbab nuzul Fatihah ya tau bro. Ngoten nek enten. Ora ujuk-ujuk ana keterangan kowe napa? Wis yo wis dikasih. Paham ya? Sampai rasa bola-bola orang yang juga sholat rasa bola-bola bola ini rara kok usah orang yang diucap-ucap nah kalau lantarnya sudah disukai sama kernet sering irisan Fatihah jadi nopo kayak gue tiru nak perlu keduman nopo ya memang begitu Farasan itu jarak betul bahkan saya Muhammad Alawi itu ngarang di Abu Abil Faras itu majiannya surat Quran paling diulang-ulang ya nopo Fatihah. Bahkan saya itu punya sanad doa khusus Fatihah. Memang luar biasa betul. Nanti saat ini jadi amalan, tapi gini malah aneh santri itu kadang tidak bangga ngamal Fatihah mergo pasaran. Lu itu ngamal apa? Jadi bulan rasa cocok. Ya oke lah amalkan, tapi frekuensinya jangan melebihi Fatihah. Fatihah ini pola ta'ala kok bisa ini kola manusia, apa? Boleh sadar, no? Kalau apa-apa itu kalau Imam Syafi'i itu kuat tenan. Jadi ada seorang ulama beliau cerita, nak duit, aku wong alim, aku wong di duit wong suka. Ada kiai yang khusus nanti, ngalim kok ngaku itu rasik. Terus dia kan mengalim dan mati pengiran tak ada nongkrong. Terus sing alim sing khusus, rapati alim sing khusus, ada wong khusus rapati alim. Itu bantah. Mau itu maling ria. Buat tersinggung, sengalim meletek tersinggung. Aku kaulah nih pangeran kaulah. Mengkola taala wa ama binikmati rabbil hati wa antakul taala tuhat. Pangeran sing ngongkon aku fahad wa antakul taala tuhat. Meneng meriang.
Aku ngene iki ngikutin perintah pangeran nak duwe nikmat apa hadis kon nyritakno wong. Kuwe malah ngajar ora Tuhan. Ajaran kok nentang ajarane pangeran. Langsung meriang. Akhire sing kusuk ibu-ibu melok katut sing ora kusuk. Ya tapi ra pantes kadung ra tamu iki. Mane kata dijaga lho. Gus anak mleset tepah ya aku mleset kok pukul. Yo ora ilmu nek mleset butuh napa? Aku sombong kaya aku ora tak kobal apa kenal kok minum tak kobal. Nah, ya pangeran kan cerita ngendikan wa amal bi nikmati rabbika kena dikai nikmat pangeran cerita wong. Dan nikmat tertinggi tentu Jadi ulama sebagian seneng cerita. Alhamdulillah aku paham iki, aku ngerti. Alhamdulillah aku di duit, alhamdulillah aku di bojo itu normal. Ya alhamdulillah aku dia anak sampai telang kok mewakal alhamdulillah yo nopo. Orang jangan cerita nikmat mari riya, mari sirik, semarai macam-macam. Ya tetap cerita. Ora api kaulane pangeran ora kaulan. Pangeran ngongkon aku nanti nikmat sendiri. Tapi untuk kemarin dia tuang. Itu yang wala ta'ala wa amma bi nikmati rabbika wa anta qulta la tu'ad. Wah, mati dianggap nentang ajaran di sini. Pangeran. Nah, ini saya itu. Aku mulai tahu tak ilmu. Sampai sopan berangkat kok ngawur. Jadi itu dosa. Sopan apa? Buat ini kalau masalah ini fanatik. Ayo jajal parak-parakan. Ayo tes sebenarnya ketemu pangeran. Bener sing syukur kok bener sing ngoten niku. Terus yang kedua Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu suatu saat dia berfatwa. Terus di tengah-tengah fatwa itu beliau qala Rasulullah SAW. Ketika beliau mengungkapkan qala Rasulullah dibantah kalian setengah murid ini. Ya Abdillah, waqad qala tahu kada wa kada. Tapi fatwanya jenengan benten sampai fatwanya Imam Sinten. Toh, Imam Syafi'i marah-marah. Kultu qala Rasulullah wa anta qulta qala tahu. Aku muni qala Rasul malah bantah qala napa? Gak terima. Wis njaluk qala kastane TV dibantah qala napa? Nah, kalau nanti tanggal Gus, jangan lupa diwarang ngaji-ngaji nopo. Jangan kamu aku ngaji kolam ta'ala, bukan ngaji misore mau. Coba biasa ngaji Quran, biasa kolam nopo. Bon nopo. Bon ini bersama kertas. Jadi sebetulnya tradisi-tradisi tawadhu yang berlebihan itu salah. Orang nggak boleh mengatakan tidak tahu. Masa tak goblok-goblok itu orang ngerti nak Allah itu kuasa. Bahasanya ngerti itu ngerti aklamu. Nah di sing nopal jenenge alim. Masa pun roh nak Allah itu dat sing Rahman ning kuwi kan yo temen. Makanya dalam semua cerita Nabi itu mesti ditutup aklamu. Falama tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli syai'in. Iya aku ngerti tenan Allah ala kulli syai'in. Minimal sampean merasa ngerti nah Allah itu ada, Allah itu Rahman, Allah itu Latif, Allah itu baik-baik saja. Sebab itu dalam doa Hafizun Nabawiyah ini sekaligus pulau didorong salahnya. Doa Hafizun Nabawiyah yang diajarkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan itu untuk umum, termasuk yang goblok, yang awam. Ini ada kata-katanya. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsyil azim. Masya Allah kana wa ma lam yasha lam yakun wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Terusane napa? A'lamu ngerti sapa ingsun napa ala kulli syai'in. Coba kalau kata saya merasa tahu ditawadukno kabeh. Mbah aku baru ngomongku yo pas-pasan. Duga kula ngertos napa kok entane pangeran. Aku kuasa ta ora? Lu kok Gusti ilmu kula cekak. Mau kekuatane pangeran. Mboten nek sing kepen sopan gitu terus monggo, tapi awak kok sikile tanggung dhewe. Dadi monggo mawon terus normal. Cuma tapi tak marai ilmune. Untuk hal-hal sing dengan asumsi wong paling bujur roh kaya kekuasaane Allah kados ini sifat-sifatnya Allah itu wong ora oleh muni ora kudu yakin nih a'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir wa anna wa qad ahata bi kulli syai'in ini sing dene Quran iki qala a'lamu anna wa ala kulli syai'in dan itu termasuk Fatihah karena Fatihah itu wajib mbok ngerteni wajib diwaca teng salat
minimal sampean merasa tahu. Nah, alhamdulillahirabbil alamin. Sampean juga harus tahu Ar-Rahmanir Rahim. Sampean juga harus tahu Maliki Yaumiddin. Itu harus tahu. Sampean enggak boleh mengatakan tidak. Kalau Allah cerita hadis tawadhu, wong iku sak pinter-pintere wong kudu tawadhu. Mergo ilmune manungsa dibanding ilmune Allah Taala iku kaya sak jam. Ya dibanding Allah. Hadis iki cerita dibanding padha manungsane wa nahnu rijal wa hum napa? Kaya wong lanang kaya wong napa? Lanang aku iso ya kudu napa? Mulane Imam Syafi'i ketika ditakoki, Anda ini muridnya Imam Malik dan Anda junior, kenapa Anda beristihad? Jadi Imam Syafi'i tenang. Ya, hum rijal wa nahnu napa? Kono yo wong lanang, kono iso istihad yo iso istihad. Tapi yen padha alime lho, tak nanti padha napa? Mau napa ngono wae tak kok napa? Ya minimal ngeten tau istihad gak apa-apa batok. Gupro ngerti. Paling gak kula ngerti aku apa, gak apa-apa. Sing penting tetep kata kuncine muni kan. Ya minimal kula ngerti Gus Alim jenengan, tapi kula tetep duwe pendapat, tapi kula ngerti alim napa jenengan, tapi sampean kudu tetep muni kan. Akan bahaya nek kowe ora ngerti nek kowe bodoh malah repot. Luwih Pak. Nanti bodone ora kok, nanti kowe ora ngerti nek kowe bodoh. Iku akan lebih napa? Bon, saniki balik Pak. Sebab niku masuk akal sekali kalau tinggalani Fatihah itu pertama kali Quran. Mergo semua istilah Allah tenggene Fatihah, mas kowe iku wis tak kei Fatihah. Wis ngono ya. Mulane ngantos sampeyan niku asbab nuzul Fatihah misteri turune kapan iki napa iki? Ngerti Nabi tiap salat mau napa? Fatihah. Dari segi ini kayaknya masuk akal kaul sing darani awal mana jalan Al-Qur'an niku napa? Ya ora usah kok ngene iki dibantah wong akeh atau nerangno malah pokoke sampean terus cerita. Nah, Fatihah niku awal mana tapi kok ngerti, jadi Gus Bala itu ngerti wong alim, ora iso kaya gampang. Paham, jadi kan itu kok ngerti wong napa? Nah, wong takok, lha jenengan kok ngerti? Tak takoki wong, lha kok janggal, kuwi kula janggal. Janggal kelakuane wong bodho, ngerti kelakuane wong. Kok nek dene wong alim tenan terus percaya. Minimal gak janggal yo Gus kula tau maca kan enak. Meskipun keluar pendapat nanti napa? Kan keren to nang ngoten kan. Merokok toko-toko jual kok. Janggal ya coba antah. Janggal kenapa? Mundur balik-balik. Nuktotin wujud ini penting kalau terangkan. Kenapa orang-orang fikih menentang cara mengumpulkan gitu? Karena orang-orang fikih itu tentu keberatan. Saat teknik-teknik detail tentang sholat, tentang zakat, tentang faraid, itu kan jelas tidak terwakili dalam nopo Fatihah. Apalagi bagian-bagian faraid. Ono surus, ono macam-macam sudus, ono nisbun, ono mubayana, apa-apa, ruwet-ruwet itu tentu tidak terjelaskan nomor di apalagi masalah ahkam sing kados haram kewan ini, kewan itu tentu tidak terjelaskan nomor teng. Makanya orang-orang fikih cenderung maknanya ummul kitab itu ya Allah mahfud. Quran yang dinono. Jadi wa inda umul kitab itu kalau orang-orang fikih rata-rata menafsirkan yang kuwa umaya sebuah sebut umul kitab pokoknya umul kitab itu ada loh. Ya berdua beradu masjid kalau empun ngoten iki. Iso walang masalah ngoten niku memang ulama itu kan ciri utama ulama itu gini ya. Ini kalau terang. Hukum fikih yang tidak konsisten dalam semua zaman itu bagian dari dinamika nubuwah. Ini rumah bersama ngertos seperti. Jadi misalnya gini, dulu ketika era Nabi Musa, itu ada aturan makanan ini halal haram. Di Nabi Muhammad yang dulu halal kadang jadi haram, yang haram jadi nopo. Kalau antar Nabi syariat masalah makanan beda, itu menunjukkan bahwa Allah yang palu nopo Wayak umumayuri. Kalau begitu ujung-ujungnya juga tauhid. Justru dengan perubahan hukum-hukum furu'iyah teng fikih, niku nunjukno nek Allah di otoritas iso ngalalo, iso ngaramno, juga iso merubah. Nah ngono ya hukum fikih balik teng tauhid.
Lalu rumah nggih seneng pekeh, ben kulino mengkaji pekeh. Misalnya ini contoh nyata. Dan ini benda-benda mahabbah jenengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki hukum detail. Syarat saya nikah niku ada wali. Ada 2 saksi. Dan syarat wali Islam 2 saksi di nomor. Jika tidak memenuhi syarat ini, maka nikahnya dihukumi batal. Bon, sawangannya pakai ini clear, normal saja, ini normal. Tapi nikah itu sampai darah di nikah, itu artinya tak hubungan intim, orang darah di sini. Paham ya? Ini rumah sana. Tapi hukum ini juga sebetulnya tidak valid. Tidak validnya kalau sudah punya pembanding. Sudah punya apa? Nyata pembanding. Orang yang suami istri zaman jahiliyah, zaman Nabi dereng Islam, ya zaman Nabi dereng Islam. Suatu saat zaman Nabi Cek Sugeng, orang ini masuk Islam sitok. Niku ingkotoan nikah, nikahnya dianggap putus. Lho wong kawine ora ditetangno sah ta ora sah, kok ujug-ujug diputusno ing kotokan. Berarti nak ngono nikah zaman jahiliyah aja sah. Buktine nak sing kita masuk Islam langsung diputus. Tapi kok nak disusul suami istri salah sitoke katut masuk Islam, istilahnya zaman nikah. Padahal nikah zaman jahiliyah yo ora nganggo syarat apa Ini kira apa? Sebab niku babai Kanjeng Nabi disebut ora tau zina. Malah nek berjanji teng tiba tarakus sifa apalam yusibhum aruhum min adami wa ila abihi wa ummi. Saratun nurun nubuwati bi asari hururihimul dariya. Wa badara badru bi jabini abdi jadi Abdul Muttalibi bablihi napa? Abdi. Bahbae Kanjeng Nabi ku kabeh dihukumi tarafus sifat. Ngene iku ninggal dina, ninggal perselingkuhan. Bahbae kabeh nglakoni ne. Padahal nak syarat sae ku Islam bahbae iki urung ana agama Islam disebut agama paham. Lah nak ngono syarat sae nikah 2 seksi waline kudu Islam. Iku syarat nikah ning kondisi tertentu. Saene kan zaman jahiliyah ngono iku yo ning kondisi tertentu. Paham iki memang. Lah nek ngono hukum fikih piye ora tolit, maksudnya ora tolit ngoten niku puterane kok niku. Paham iki maksudnya. Lah iku sing disebut ujung-ujunge hukum fikih ya lillahi taala. Kabeh keputusane Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan ra iso protes. Nggih wae. Nak syarat saya nikah iku kudu wali kudu syahid. Kudune nikah-nikah sing tanpa wali tanpa syahid dengan keadaan tidak Islam jenenge ora nikah. Tapi nyatane engko nak sing salah siji Islam disebut ingkotoan nikah. Nah sing kita nutupi Islam disebut daman. Ini monggo sing seneng-seneng fikih monggo dikaji bener. Biar sampean punya takawul. Mana kalau nanti moco karangan itu, sing karangan itu dokter figur nikah. Jadi orang dokter mau disertasi ini tentang figur. Jadi gue ini penggawean gue nikah semua aneh. Ujungnya wabah sah, gue dokter semua gue wabah sah. Iya kabel. Nah si seperti kan terkenalnya dokter figur lah. Zakat kan isi apek ngekit wong larat. Dia orang dokter figur. Juga sejarah dokter figur selingkuh bayar. Wah, contohnya ini kamu aneh-aneh. Termasuk yang kasus tadi. Lah nang ngono masalah fikih yang variatif tadi, nang ngono otoritasnya tenggene Allah Subhanahu balik tahu. Ini disebut wa inna syayatina la yuquna ila awliyaihim bijadilukum wa in ata'tumuhum innakum la musyrikun. Cara hukum fikih pitik utawi wedhus niku supaya halal kudu disembel. Disembelih kudu kotul wadijen, sing hukum niku kudu keketok napa jenenge gorong-gorong kudu napa. Niku umpama fikih nganggo akal. Iku mestinya sing haram. Mane Kanjeng Nabi nanti terjebak, Mas. Wedhus iku nak mati, iku sing mateni sapa Mas? Kanjeng Nabi yang lu, ya apa?
agama aneh. Sing dipateni Allah langsung haram. Sing disembelih lewat tangan-tangan manusia malah doyo regani pangeran memang. Wah, tapi ada di ayat ini wa inna sayatina la yuquna ila awliyaihim liyuja diruku. Setan itu selalu membisikkan ning gone para kekasih setan iki wong kafir supaya iso debat Kanjeng. Tapi tahu apa anti debat. Lain-lain mah, gue pangeran diregani. Kudune sing dipateni Allah langsung luwih ta. Tapi sempat meriang. Iki tunjukno bahwa hukum fikih yang kersane pangeran. Mergo umpama ora nganggo hukum pangeran, mestine sing mati langsung luwih ta. Mergo tentuan Allah langsung. Dulu nanti dia begitu sulit wa inna sayatina layu kula ila awliyaihim liyujadilu wa in ata'tumuhum innakum lamsyir. Kami jadi kalau masuk tawanan mubang-mubang itu kalau di kepentingan benar ngerti nak hukum fikih itu ora iso tercerabut saka hukume Allah Subhanahu wa taala. Mergo mau tercerabut dirupet. Nggih, tercerabut gitu dene napa? Karena banyak hukum fikih itu sing aneh. Itu tetep aneh to, kadang cara etikane ku aneh. Tapi semua itu jadi hukum dasar fikih wis ya aneh, tapi kok kersane pangeran aneh-aneh wis kudu kok apa. Nggih, aneh-aneh kudu napa? Sampeyan. Kon punya banyak contoh masalah haji, masalah umroh, masalah sholat. Sing cara lazim itu rasa malah darani sah. Sing darani sah malah ora apa? Ora. Iki terus percaya juga pengira. Misalnya masalah najis nak darani makruh. Sekali kena gedhe sithik makruh. Sekali go umbah malah najis. Jadi sing wis divonis makruh. Kok go umbah malah dadi nopo? Tapi nak misalnya malah apa? Jadi amatir bahwa jadi najis sithik itu kon buah. Tapi nek sakit malah apa-apa. Mergo amatir. Jadi misalnya ono telek manuk ning musala atau ning masjid sithik kon ngerti najis. Nak wae menisan malah apa-apa. 5 sakotin istirahat mergo ini mana tu umum okay. Jadi nak sidik pokok, nak birang-birang malah nopo. Ini kok itu pakai macam apa? Alam lu ida doko itasau nopo. Doko. Jadi nak longgar di no, nak cilik nopo. Nanti orang ngakal dia, orang nak apa sholat was-was. Jangan-jangan uyoe cek nenggone nopo sarong ini, wong sing beser-beser. Ambil orang pakai orang ngakali, pokoknya nak bermuyo, kau nyirati baju sing akeh ning sarong. Jadi telat-telat itu minangka siratane. Jadi pengirannya beda kali. Asal wongnya jelas-jelas be. Nak mamang gue nonton, telu gue papa. Terus kalau muni telu, padahal makmu bengok-bengok papa. Sebenarnya nonton, kayaknya gue kayak pokoknya dicoro-coro sih nonton ini. Makanya Abu Hanifah itu uang paling balelo. Masalah konsensus fikih Abu Hanifah paling tak tahu percaya. Dina ana wong diutang, penggaweane marung. Itu Imam Syafi'i itu dikurung, di penjara, ben ora penggaweane marung. Mergo wong utange ra disaur, ame nyate wae dari Imam Syafi'i di penjara. Wong kok masyhur aleh jenenge masyhur napa? Cara Abu Hanifah ora. Lah di penjara malah iso nyaur. Ya dibayar wae. Tapi nek dibaro jajan terus nang mikir utange. Tapi nek di penjara ya malah ra iso. Nemu bata-bata ora berber. Penggemar Abu Hanifah itu tuh Abu Hanifah menusuk di penjara itu malah itu nyaur orang kreatif. Tapi penggemar sapi itu nak di barang kreatif gak menmarung rayo boh kudu dimaksudane. Lalu terus piye kalau jadi penengah iki. Padahal ora kan semua umat tadi. Sitok muni maksudane. Sitok muni Mana tadi? Nah itu sampai kerja tak itu yang bingung dari dokter musa senior ya. Abu Hanifah apa? Senior. Ya pun macam ini. Jadi banyak hukum-hukum fikih sedang tetuane macam itu. Nanti kalau sering debat masalah fikih macam itu. Nanti yang sarungan isore udel, gitu. Sarungan isore udel terus kalau bina sholat orang sangat aku kaos dalam. Ibu nak teng daerah pulau fikih fanatik itu agak rasa.
Kau bayangno udel iku ra ketok, juga bayangno nak diinceng kok mriki napa mriki to. Napa gulun pandi. Selagi ini diinceng kira-kira ketok. Niku dianggap napa? Dianggap. Kok aurat itu maknane ora ketok kok kiri kanan samping termasuk kodu. Wah, maknane wong kuno-kuno itu kan gak di kaos dalam, nak sarungan nanti dodol itu sirine itu. Yang kuno yang selalu itu sarungan tak duit nanti dodol apa? Kok asumsinya tetap diinceng kodu. Apa kayak itu lucu? Wala yadurru an-nazar minal asfal atau misor didelok ketok ora apa. Jadi maksudnya nak asumsinya ketok kok misor iku napa? Ora batal. Tapi tidak kodur. Nah, nek kados kula mun kiai rada modern tetep gawe kaos dalam. Mergo ape nyiasati sarungan dhuwur kok kaya wong napa? Tapi kula hingga detik ini itu tidak yakin nak batal. Cuma ya yakin kalau dibenahi. Tapi tidak yakin kalau napa? So asumsi orang kok diinceng orangnya. Ngomong kulo fanatik. Masalah ini kita udah ngoten, sing fanatik. Khas iku wis ing kita ugi. Yo bisa selalu diangkon pokoke juga ada ditambah apa? Apa? Angger iki tawah iki apa? Wes piye bosok seru-seru. Lah niku peke, ngoten niku apa? Peke lek diturutin kuwi. Mitra arep-arepan tenan. Perdebatan itu seru-seru tenan. Ini kalau di tahun ini kan para Ramadan pun sampai cocok di rumah orang sing sering tak tahu bener oke. Wong pulau itu sering sinau majmu. Kita paling gede yang oke jadi kita nopo. Itu 20 kilin. Kalau tak main orang ini tok meriang, orang ini. Kemudian ngocok, ngomongin apa? Sampai nak ngaji fatul ini yang gede foto orang. Itu wayak rumu saumu yaumi syakti. Jadi nak dino syak ini kurang oleh di pasar. Misalnya nanti puasa di Senin. Ahadnya disebut Yaumus Syak. Karena pangeran yo senane ge tebak-tebakan. Umar nazilul qamar muwalulikur. Sing sitok nggo misteri istima. Jadi nak tepaan siga istima ya ra sida 30. Nak tepaan wis yo mung sida 9. Pokoke 30 dino istitar yaumen itu jadi misteri. Hasil pangeran ge tebak-tebakan sedino. Paham ya tanggal komari. Nah ketika yang musaki haram dipasani. Alasannya yang musaki pokoknya haram. Jadi sebagian sahabat dan yo ramal aku dipasani. Aku atuk dihitung masani Ramadan. Sini bang jangan-jangan sudah termasuk Ramadan. Aku ora kok. Ulama di sini saya wali orang. Nak pancen Kanjeng Nabi ku nglarang. Atau aku ora poso, wis poso lesu. Jebule dek haram mergo larangane Kanjeng Nabi. Contoh cara merukin barang contoh milih sing ra poso. Mulane khilaf teng masalah bodoh ora iso dianggap enteng. Kanjeng Nabi pancen hukum Islam yo ora sing ruwet. Si A kiai misalnya si A darani Senin bodoh. Sing sitok darani jek iku pilihane ekstrem kabeh. Kowe nak foto ku yo haram. Wong bodoh-bodoh kok. Ora iso sampe napian. Kurang sitok wae tak poso. Wong trimo foto sedih. Lha nak pancen termasuk bodoh tenan hukume foto napa? Nah kula ya alus niku daripada kena haram. Lan kula termasuk kiai NU, mbok Kiai Muhammadiyah yo ora roh wong alim. Sing jelas wong ora bodoh kalau ngarep kok kudu dibatasi. Kok gak kok bodoh. Lah nak bodoh tenan kula apa haram. Ya daripada resiko foto atau resiko rokok, betul. Aku menunggu itu kau umum lah, kau benar, mau cari resikonya kan? Resikonya kan gitu. Kalau itu termasuk bodoh, foto haram nombor. Kalau termasuk foto, bodoh, haram. Kan potensinya sama kan? Dalam potensi yang sama, tentu kita kan oportunis kan? Milih apa? Milih apa? Itu tenggene majmuk diterang. Memang masalah foto yang musyaki
dan poso akhir bulan Ramadan itu menjadi polemik ulama. Kalau ulama yang zaman sahabat ya milih poso. Alasannya jangan-jangan termasuk Ramadan. Ya aku asumu Ramadan. Saya kita milih bodoh. Jangan-jangan wis bodoh malah haram. Ada lagi nih suruh biasanya agama sih gampang-gampang. Jadi pokoknya harus polemik. Ya bodoh-bodoh masuk nopo. Sing kita. Ini karena tidak ada pilihan kayak dalam konteks poso bukan ada nopo. Begitu juga masalah mamang-mamang tentang sholat tentang macam-macam ada orang pilihan. Mulai sama tak cerita ini masalah tawaful haid. Uang sing haid kurang tinggi toh. Niku nak wayahe tawaf ifadah. Niki rumah lagi. Sing wayahe tawaf nopo? Ifadah nu ra tawaf rukun. Niku nak misale rung ing kita, nak ngenteni dene suci misale klotere wis berangkat. Niku ya ada dua ekstrim. Kalau memaksakan tawaf, dia akan menabrak hukum tawaf wong haid itu haram, apalagi takut diberhentikan. Tapi kalau dia tidak tawaf dan sampai ikitok sangka tawaf nanti dene lunga, meninggalkan rukun juga sesuatu yang ekstrim. Meninggalkan rukun sesuatu yang ekstrim. Tawaf ngawur dalam keadaan jadi sesuatu sing nopo ekstrim. Itu sekarang kayak Sayyid Muhammad Biambak termasuk fatwanya ulama-ulama seluruh dunia. Itu disiasati. Awal mula wong haid niku ra oleh tawaf itu masuk kata talwis, masuk kata saya ini misalnya software harus puncak. Niku kalau ngenteni waktu terakhir al-yaksu. Terakhir nopo? Al-yaksu. Misalnya ngeten. Kalau dia senang haid, terus kloternya itu berangkat Rebo misalnya. Dia itu boleh memaksakan tawaf. Ngenteni dina Rebo sebelum berangkatnya nopo? Kloter. Jadi ngenteni waktu sing dene putus asa sanga nopo? Haid. Mereka nak waktu mepet dianggap dulu. Dene ra oleh tawaf mulai dina Senin. Mereka ana kemungkinan kok suci dina Selasa. Niku dikiasno kalian masalah Jumat. Misalnya kula jam 11 tesih loro. Jam 12 seperempat isih loro. Niku ora oleh salat zuhur. Kudu ngenteni putus asa. Ngenteni ternyata salat Jumatan wis salam. Niku ora oleh salat zuhur. Karena kalau salat Jumat yang selesai kan masih ada harapan setiap saat aku mampu sholat apa? Jadi pokoknya orang ngakali pengiran ngoten niku kon ngenteni putus asa. Jadi dia kali pokoknya butuhe iku nak ditakoki pengiran doket mun mepet Gusti. Wae iku butuhe iku mun apa? Padha tali silbol nggih ngoten. Nek tak ana kipat sing biasa bisa ngaji fikih. Tali silbol nggih ngoten. Men biasa ora iso leren-leren. Iku nak sholat waktu ora oleh. Jam 2 ora oleh. Jale dhuwur jam 2. Mbok setengah telu lagi sholat. Senajan itu tetap beda. Alasannya pun meh. Mbok alasannya dipotong. Ibu pakai, maksudnya maksud itu jadi kenapa? Ya tentu karena ini keputusan ngakali, pokoknya mulai mepet. Akhirnya sih mentah. Lah kiai modern saat ini mau sinau detail-detail ngoten. Dasar koalisi ya berkedok-kedok. Ada ini. Semua yang berwong wedok. Haji, kalau mau tahu sing kira-kira pas proses haji bebas, gak fakir-fakir yang diakali suci terus. Sing repot sing alim-alim kok 10 orang kalau tahu itu kan golek hukume. Mulane dadi wong alim kok jan loro. Ngoten wis mutus nang ngoten bojone juntali pil, klotere kabeh wis muntali pil. Ambek jamaah juntali, kok takok. Hukume piye terus ngoten. Muntah ipil tidak ada noket ke alam. Lalu lakon ya takok benar. Lu nggak tahu kelakuannya kalau tidak dilakoni cek nabi nopo. Berikut ini reso bayang, pulau itu reso bayang nopo. Nah alami terus doket wajah tawaf sampai hukum tiba ditakok itu nopo. Kemana? Gak itu seneng terus duit tadi. Mereka perbuatan ditakoi nopo. Aja ada bayang nopo. Kalau ilmu pas-pasan naik minta koi. Pak Yai kulo khet wajah tawaf asal buatan. Pak Yai kulo khet wajah tahi asal. Sumpah. Daripada sumpah, pastikan saat proses haji tidak. Dan itu solusinya. Dan alhamdulillah itu diterima secara konsensus. Rasa takbir tak bisa, rasa pergi. Kemudian lewat akal diterima. Ya itu ya seneng aja.
Jadi nak belanja di pasar saya ngurang pakai, soalnya damai. Nanti dari alhamdulillah di Pulau baca juga fatwanya ulama-ulama di dunia juga nggak apa-apa. Bahkan ulama akhirnya kalah, trik-trik KPI ya, nggak apa-apa jika mereka dihadirkan pil demi ibadah. Akhirnya terpaksa. Wah, ulama itu kalah juga. Ulama lah akhirnya kalah, tukang ngakal-ngakali katanya. Akhirnya mereka bilang nggak apa-apa. Pertama bilang labas, apa? Nggak apa-apa. Mau sesuai sunnah. Mulai mau fatwa-fatwa terkini. Ya memang repot. Saya tidak bisa bayangkan. Perempuan itu kalau haji itu kan potensi head, entah 30 juta. Nah, sholat mau enteng. Tetap keberatan, rawleh. Apa yang tetap keberatan? Misalnya rawleh toa, rawleh. Wah, keberatan. Wah, itu pinginnya boleh kabeh. Dan itu solusinya tidak. Hadis-hadis tentang Kanjeng Nabi dibantai itu ada Nabi jadi itu. Dulu Nabi ketika Aisyah badhe haid tua ibadah kan pas. Tapi karena Nabi itu ketuanya dan terserah Nabi dia ngenteni. Ya Aisyah ya ngenteni tak suci ku, ngenteni nanti no. Sahabat ya anut saya seneng ae. Ngenteni bareng Kanjeng Nabi. Saya ini tinggal pesawat bengok-bengok. Jadi penak ulama saiki. Apa yang dilakukan Nabi itu kan dulu. Karena tidak ada masalah kloter. Nah, sekarang ada masalah, maka masalahnya beda. Lalu umat Islam lebih beda Nabi ini. Iya, karena sumber Islam ganti Nabi, ya kita dengan Nabi beda. Lalu Islam kok beda apa? Jadi itu, ya kacau apa? Pokoknya pulang gak kalian pakai. Banding sampai ada apa-apa aneh, tapi piye kok. Mana kalau jarang ngomong pakai perkara ini aneh-aneh malah karo-karo. Ya tapi kalau tenang, tiang-tiang tinggal dia tenang. Besok enggak kalau ngepel tenang. Tapi sudah tetap tanggal, kalau ada musim haji, musim Ramadan itu anggar itu. Ya resikonya terkenal ngalim di takok ini. Ya senengnya wong sungkan nonton. Nah, wis ngono-ngono to, nek mati ngalim banget. Duwe ora untuk kebagian dari ora potongan ora potongan sing tok sing level ngoten level terus ngalim apa itu urusan Pak ya niku contoh kecil masalah-masalah oke terus biasanya pun ilatul hukmi itu dicari misalnya enggak boleh ke masjid itu takut talwis takut diberati masjid jadi ilatul talwis diminimalkan atau dihilangkan lewat software yang canggih wis masalah. Ya soalnya rumah. Kalau kita terbantah-bantah lagi ya, itu kiai itu lucu. Padahal kiai itu terkenal ngalim, tapi terpaksa bantah nggak pulau di hujan. Tetapi itu loh, tawaf itu dimanjilati sholat, masih softekan itu gak nyibah, tapi nak tawaf itu kan kayak sholat, syaratnya kan suci. Dia juga tetap orang apa? Suci. Padahal podo sholat tawaf, berarti podo suci. Nah, tapi sholat itu pelayan tinggi itu, foto-foto sholat agak oleh anak sholat pelayan. Akhirnya dia ini gue ngakak-ngakak gitu, tangan-tangan bener jenengan. Jadi alasannya itu nyontok khutbah. Khutbah itu dari muadzin al-khutbah kani fiha maqamu raka'ataini minat. Selama ini orang-orang fikih bilang syarat saya khotbah kudu suci. Mergo khutbah padha karo besok nak sholat wajib suci, khutbah wajib suci. Nah, sholat pada umum khotbah malah mumpuni kabeh. Ayo, sholat ora oleh ngomong, khotbah malah mlepuk rabar-rabar. Ayo sholat ora oleh ngomong, khotbah tukang. Situ wah, mungkin ada sama rusak lah, pokoknya sebenarnya jajal. Jadi bang ini, sebang rapi diskusikan gak jelas. Ya namu hati ini orang rokan space, pokoknya di ngono yang ngomong udah nih orang rokan space, pokoknya amalannya ngono, al-khutbah ini dia maka ngurus kata di minat, itu orang rokan space maksudnya dia, pokoknya artinya itu khutbah nih gue Jumat, itu ngerti orang rokaat yang hilang yang sholat. Mulane disyarat wong suci, mergo genteni rong rakaat. Lah iki padha suci ini tapi wong salat wajib padha kula, khotib madhep. Wong salat ora oleh omong khotib mlebu gak bareng. Malah lugu bareng lebar. Soalnya masalah itu gue cerita. Mulane kalau setuju model Zaid Muhammad, model ulama-ulama alim-alim saat ini kados Habib bin Sumit, terus kados Habib Salim Azhari.
Saya itu selain sinau takrib, peke, terus beberapa sinau kasus Fatumuin, Majmu. Juga sinau fatwa ulama terkini, termasuk fatwanya Syekh Muhammad. Saya itu punya fatwanya beliau khusus haji. Juga punya fatwanya Habib Zain bin Sumit, Habib Ibrahim Zain bin Sumit. Karena memang ulama-ulama yang alim-alim, klasik-klasik itu mau tidak mau ya punya tunduk juga sama fenomena zaman. Dan daripada jenazah dia sendiri tidak bisa, mendingan baca. Oh coba wotok, orang paham wotok. Pokok ini, gini, pokok yang bangun, orang tahu motok, ini pokok. Orang iso, ilmu itu orang iso, Islam umur suwe rusak. Biasanya waktu itu zaman Nabi kita beda dengan Nabi. Batan kalah deh. Itu zaman Nabi kita beda dengan sing duwe Islam iso pomak beda deh. Lucu kan orang sing bantah itu padha goblok. Gak beban kita beda dengan beda Imam Syafi'i atau pada beda. Oke. Semuanya aneh-aneh, yang sana itu. Dan gue alhamdulillah, kalau nganti sana jadi sinau kita sing tong-tong pulau silit. Ya jadi gak khawatir orang ini malah ini meriah. Ya, tapi kan pulau tidak sampean, artinya dia bertak lakonnya dia damai. Jadi rong pulau silit. Gak cara prano harokat, ya kalau sampean moco, saya moco pedutan Farun cetak timatun, buat timatun, baru bisa tambah tambihun. Mau ngelangkai dia kadang nggak bingung. Imam Nawawi itu kadang juga bingung. Ngomongan harus berguna gitu. Sampai sarai yang kritik akhir. Balik masuk tembiye. Ke Imam Nawawi di Muhammad kola kaza, wabil Majmu kola. Nanti takrib dewi kadang nyindir Imam Nawawi. Wan Nawawi kola fit takrib kaza, wabil Muhammad kaza. Dalam sitok kadang yang Majmu ini, kadang yang Muhammad. Lah pintar ya pintar ngomong dari malah dari ben tak wong pintar saya ngomong enggak ngerti itu lah. Ya karena itu tadi. Memang masalah fikih itu masalah furu'iyah, masalah dinamis itu tadi. Potensinya itu sama-sama ada. Apapun berkongkongnya sampeyan itu potensinya sama-sama ada. Misalnya itu tadi. Nak kowe Senin iku mantep bodoh, pancen haram poso. Mergo matani dina bodoh Tapi nak kowe yakin iku poso, yo bodoh haram tenan. Wong poso-poso kok bodoh. Tapi pertanyaan cerdasnya ngene, wong goblok iso yakin berdasar apa? Lha iku kan itu. Ciri utama wong bodoh gak iso yakin mek lakone dhewe. Mulane kula durung kula yakin Gusti cek poso. Sing mung dasar yakin ku apa kowe bodhone gak karu. Mulane kula yo gumun be wong penak mun yakin ora yakin modal apa. Misalnya sing ahli kitab kan yakinnya berdasar bisa. Sing ronggolan langsung ya yakinnya berdasar ruh. Ya, undekne yo ora ahli kitab yo ora ruh. Ya. Jadi yakinnya berdasar apa? Ana berdasar kuotok bekongkong. Lah aku wong alim koyo aku didikte makhluk-makhluk ngene iki terus piye? Kalau kita sering jujur dari tiang bodoh, aku mantap nak jatuh bodoh. Jadi kok aku mantap mau jatuh bodoh. Ya dia jadi nak tapi tak paham lah, malah tak pisau itu. Jangan kemulama buat atur bodoh-bodoh. Pengunjung yang kami yakin modal apa? Nah ahli hisab kan modal hisab misalnya yakin jelas istimewanya dino akad mulai kue serong derajat setengah wong derajat yang kena didelok mulai keluar nah lo kan mantep dan sing jenis ini ora takok kula kowe mantep sing lapor wong kosok-kosok muga-muga sing ngaji iki tobat itu geman kotok nampa ilmu lah masalah nikah di ngoten iki persis ngoten ulama sing melonggarkan nikah sampai kados Dawud Al-Zuri itu pertimbangan ngoten Abwab nikah harus dibuka selebar-lebarnya karena taruhannya berat. Nah, itu kongkong rawan di. Mengenai sing ra kena dibuka kan hanya satu bojone wong. Kok repot itu sering khilaf dhewe ra iso. Lan kaya Arab Saudi kasus TKW sing bojone wong, entek oleh ngelah ora cuma tertolong dari kabare ning Tangerang wis dirandakno sik niku status janda. Kau orang Arab pun ngerti nganti status bujuni wong dikhilah pekit paling aneh lah orai. Anak rontok dikhilah pekit aneh-aneh sidik kan iso. Maksudnya diakati nganggo wali rano hakim wali ini bapak rano yang dianggap
Wali kok sing bulet-bulet sithik kuwi sing mungkin. Kalau dibandingkan kalau tidak nikah itu mesti zina, iku pancen syarat nikah terus dilonggar, mergo taruhane timbang. Tapi ketika kowe terlalu longgar yo keliru. Ciri utama nikah itu tujuane mawaddah warahmah. Nabi zaman sugeng ciri utama nikah ulit tanasul, kanggo ngekang-ngekane umat Nabi. Iki gak mau urusan seks, urusan dira. Jadi kowe terlalu longgar yo tentang syariat Nabi, ciri utama nikah kepengin golek turunan padahal itu mau seks tok. Tapi kowe terlalu ngekang kok nak nganti keturunan zina kowe yo diamuk Kanjeng Nabi piye lek nganti zina lek dong. Ya pilihannya hanya itu, terlalu dibuka takut etika nikah hilang, terlalu ditutup kok kebablasan. Masalah-masalah fikih itu selalu begitu. Mulai dari Imam Nawawi, tenggene Majmu', masalah-masalah fikih itu masalah takwa. Nak wong takwa wis bener iku duwe pilihan dhewe. Nek sing ra bener kentekan malah ngandani. Perkarane yo ruwet, bena jane ben. Antara bena tafrid wal ifrad, kebablasan dene yo elek, kebablasan dene nggih napa? Enggak punya pilihan. Ya, buat enggak ada nopo. Iya. Kalau terlalu dibuka nikah nanti etika nikah hilang. Kalau terlalu ditutup nanti keturunan zina juga bahaya. Begitu juga masalah Ramadan, masalah zakat fitrah. Oh, sering sebut masalah zakat fitrah. Nanti dihitung sebagian kiai sing ahli itu. Iku samut zakat fitrah 2,5 kilo. Nanti ada di 2,5 kilo. Aku tahu dihitung. Orang terus pasti 2,3 kilo orang nanti 2 kilo setengah dijawab loh. Terus gue hitung senang gitu, saya hitung cerdas. Iya tapi mau dihitung mau coba aja uang. Ilmu medit kok terus. Di panjang nyata, nak dihitung tentang ini panjang orang nanti 2 kilo nopo. Iku orang lo ikhtiar tolong nopo. Tapi masalah itu gini, sama-sama masalah. Naik di masalah detail gini. Ada orang sing delalan duwene iku ra nganti 2,5 kilo, misale 2,3 kilo. Kuwi wis kadung darani zakat fitrah 2,5 kilo. Ra terus hukume ra wajib. Mergo dhek ora duwe genep 2,5 kilo. Jadi medhit yo ono gunane. Artinya gini ya. Hitungan detail ini penting karena ada kasus misalnya orang punyanya hanya punya 2,3. Dengan kamu hitung hanya 2,3, dia tetap wajib zakat fitrah. Sementara kalau kamu bulatkan 2,5 dia tidak wajib karena tidak punya genep 2 nopo. Jadi medite ya apa nanti? Nah ini ya pakai macam ini nopo. Belum jadi cerita hukum. Kalau kamu terlalu patok bakrong 2,5 kilo, nanti menguntungkan orang yang hanya punya 2,3 karena tidak wajib berkode ini 2, tapi nak kue darani 2,3 itu sing sah, yang ngajari wong mer. Oke milih. Ya ngadani nenek, ya pasti 2,3 tapi ngetonone 2,5. Ya masa orang oke model ngono. Memang sampai itu sama larang, sampai itu nakal, nah istiad itu nakal, tapi nakal wong alim juga cerdas. Nakal wong alim nopo. Memang sampai tak ceritani. Dia nak istiad itu kadang urusan jima. Sama tak cerita. Imam Syafi'i itu pertama imam yang mengatakan wong poso itu junub gak apa-apa. Jadi kita bareng ngoni bujum, atau sing cek joko-joko bareng Inzal itu turu, tangi jam itu kok Inzal itu rapopo tersah. Wong poso dalam keadaan junub nopo. Ini dari Imam Syafi'i mau perkara jima tok. Imam Syafi'i ditanya Imam Ahmad bin Hanbal, apa alasan anda ya imam? Ya Abdillah. Itu dari ukhilalakum lailatas syamir rafatu ila nisai. Uangmu nak bunyi, itu oleh ngeloni bujuni. Kemudian nak bunyi oleh jima. Padahal sing diarani bengi asodiku di akhiri juz'in minhu. Sing diarani bengi termasuk detik terakhir dari bengi. Jadi misalnya terakhir bengi jam 4:05 menit. Itu dalam keadaan jam 4:05 menit bojo cek kok keloni. Iku cek oleh asal cek bengi cek. Jadi yang namanya malam itu asodik di akhiri juz'in minhu. Kalau asal malam ijek oleh jima, konsekuensinya kan dalam keadaan berjima urung sempat hadus. Berarti dia konsekuensi dalam keadaan waktu subuh ijek keadaan juga. Mestinya nak pangeran darani supaya poso wajib suci ini. Bengi 1 jam sebelum berakhirnya malam. Lagi malam istighfar itu perkara ngono tok jule. Nyatanya Quran kan tidak ada 1 jam sebelum akhirnya malam masih boleh di
Oleh kan asal yang namanya malam tidak oleh dan itu punya konsekuensi pas subuh ijek no nangono wong junub pas poso ora poso yang berarti ulama ini mantap-mantap masuk akal juga maksudnya cocok nomor itu masuk akal nomor cocok ya sudah itu ini masalah apa sing repot Imam Syafi'i bantah-bantahan sama penambah akhirnya muridnya ra nurut nganti saiki ra nurut tidak utama gue perkara ini suatu saat ini bensemen sekali-kali bermati seperti wonten wong desa tekon ya Rasulullah ahlak tu kula niku rusak wa ma ahlaka apa yang bikin kamu rusak wa qatu imraati tina hari Ramadan kula niku jima bojo kula pas nahari napa Ramadan jare kanthi Nabi yo wis ora ono merdeka ana budak kafar mboten gajah kanthi Nabi foto orang ulang iya tak mau terucut imam malah foto nopo ulang ya kan malah keluar nak foto kan Nabi beri 40 bawur jadi jujur aja yo nak ngono ngekeki wong mangan suwidak wong larang ngekeki mangan wong larang kan tidak kena dinten yo tanggam paling larang kula paling marah ya suwidak wong larang keimanan kena dinten ya kena tanggam pulau niku teng kampung paling kere tukang jimat berkong kere hiburannya nopo kalau ada orang kere anak-anak agak-agak tapi kalau nak orang suke mall aku lalu marah tak dong tapi ini ngotot nih malah ada ngabek orang suke itu gampang hiburannya kan kata ngabek orang marah tuh angel hiburannya namanya nopo paling marah tuh pula akhirnya kali yang dinuju kamar ikut seorang digital apa kan kok sama ada keranjang ya kita keranjang itu formal dia sih karena wong paling marah nih paling marah tuh ya pangan kue satu keluarga mau waktu itu apa sila pengen hanya jimat sing duwe sanksi rumah nomor hanya di masing duwe sanksi poso rong wulan utawi merdeka budak poso rong wulan untuk ngekei mangan sudah wongis hanya jima karena yang ada hadisnya tapi nak iftar sing tidak jima ya iftar yang tidak jima enggak kena sanksi begitu misalnya tanpa udur lah mangan gak kuat poso lemes terus ge saringi atau gak kuat poso lemes mangan itu gak apa-apa jare Imam amal menentang tidak bisa itu hanya contoh kebetulan kejadiannya wong di andai kan Nabi dilapuri wong ya Rasulullah kalau itu kuat foto padahal tak jadi gak kuat terus sarapan mangan tongseng mesti Nabi lah yang ngamuk kurang ajar gak foto-foto mangan apa tongseng tapi kejadiannya wong jima Nabi mau hukum wong jima andai kan mau mangan lah Nabi mesti ngukumi begitu cara Ahmad bin sehingga Muhammad mengatakan semua iftar, semua pembatalan puasa yang tidak karena uzur, sanksinya kayak kasus jima dalam hadis wong desa tadi. Imam Syafi'i menentang, enggak bisa. Masalah takdir, sanksi layu kausuale, tidak bisa dikias. Mulane terus dari kritikus Imam Syafi'i, nak ngono dia kali, nek kebelet mangan sih. Naik kebelet mangan sehingga pembatalan puasa lewat makan dan itu tambah setelah itu jima wis bebas kan statusnya tidak puas itu terus penggemar Imam Syafi'i meriang karena nanti ada yang pakai trik ini gitu loh paham ya pakai trik ini tapi Imam Syafi'i setuju juga pendapat Imam Syafi'i karena bagi orang Arab yang kebelet ada solusi naik kebelet mangan permangan jima nanti sanksinya nyawa sedino tidak se ekstrim nah langsung kenapa kalau mau datang sarah-sarah itu penggemar anak sinten Syafi'i dan Hambali itu juga karena banyak yang bikin elek aku pikiran gambar nopo terus begitu ratu ya kok ini malah penak nak contohnya kagak om mari gue tuh elek berkakak nek saksi ini kenapa kalau wong alim malah ra kepikiran wong alim nak foto mulang terus ora kepikiran iki mang dino apa
nak foto kilatan malah dipelorong, kiai nak foto-foto malah nopo. Wong kitab khatam setahun, nak foto kon khatam tahu. Malah loro kabeh dadi kiai nak nopo. Mulon foto kiai tertutup pun jon, Gus kula patan khatam niku maten nopo. Kemudian kepeksa-peksa ini nopo. Paham ya, terus ini cerita. Ahmad bin Hanbal juga ada benarnya. Karena hukum yang terjadi karena kejadian itu juga bisa dikiaskan dengan asumsi kalau yang beda juga hukumnya sama. Misalnya Nabi pasti orang sing laporan, ngaji Nabi kalau poso-poso, buatan kuat terus hati terus mangan tongsek, seputi kan Nabi tetap ngaji Nabi juga kan kira-kira. Karena melecehkan bulan apa Roma. Mulane kalau kata cerita tengah gini gua aku gak ada cerita no santri kucung jogeman nangani bojo, nangani nganggo tangan. Jadi dia mantul bojo ini disuwaduk. Sing diharamno kiai iku nganggo tangan, nah nganggo sikil kan gak haram. Ngoten wae repot ora ono. Ya misalnya peraturan kok sampai dilarang pacaran, Pak Yai kalau langsungan malah repot. Jadi nanti juga membuka. Ayo repot tenan. Artinya kalau sanksi gak bisa dikiaskan nanti repot. Santri gak oleh ini terus mboten niku irinya dengan repot. Makanya ya ada benarnya mazhab Hambal semua bentuk napa pelanggaran asal tanpa usul itu sanksinya kayak jimat dina hari napa. Karena kalau kayak Imam Syafi'i itu dia kali wau mangan teh lebih napa perkara tenang. Ini gitu cerita ketiga masalah mudi Mustafa. Orang tuh boleh tidak puasa kalau bepergian. Kalau nopo, nah saya ingin uang sing pegawainya rumah atau supir tronton. Kadang ada di luar tapi berdino nopo. Kalau ada di luar, motor gue kalau ngerantau neng omah, ya neng omah pas dulu kalau haram nopo. Pas neng omah kan nopo. Betul haram nopo. Nah, ini cara amat melampau enggak? Semua pekerjaan itu enggak dianggap sampah. Jadi misalnya gue supir bis di Indonesia, atau supir bis mereka nopo, pahala kencana nopo itu, ya jadinya kerja orang lupa. Nah caranya lu orang enak orang kotor terus. Jadi Imam Syafi'i yo, pokoknya lupa ya tetap nopo, ya tetap boleh kak. Kapos, boleh bener di parah menan anak banyak. Supir bis malah atau poso. Terus apa tuh? Oleh aku tuh. Lalu itu jadi polemik sampai sekarang. Ulama-ulama di dunia pun jadi polemik. Kalau dikatakan tidak boleh, ukiwe jenenge lu. Nak diarani. Ya repot. Ya akhirnya ngasih saya ini bantah-bantah. Dan nanti punya dewa tenang aja ada apa-apa. Sing dadi polemik iki tenang ae ujian terus. Ora foto wis mental, ora perkara hukum. Dene ora foto wis mental, ora perkara napa. Artinya sing soleh tetep foto tenaga nyu. Tapi pikir mugi sapa? Mergo sing soleh ambo dipiki wis foto. Sing ora soleh tetep. Kadang ulama klirune kan kono sing lakoni dhewe baik-baik saja kok dene dibandingke. Supir sing soleh nek tetep foto terhadap lunga. Sing ra soleh tetep lha ulama bingung-bingung golek takbir, wong hukum sudah berjalan sendiri. Ana kula nu sakniki rada dadi ulama dakik perkara ngono. Wong sing lakoni tenang-tenang ae kok ngene kon iki. Goblok ta ya. Enak sing kasus di mau tertarik. Tertarik ku kan iso diakali ngombe sik. Wah, itu nak tenan perkara tenan iki. Wah itu. Ya terutama wong Arab-Arab niku kan terkenal ngoten. Wis jenenge dibuyu kasus wong Arab kan gak kebayang, cara wong Jawa ora kebayang. Wong Arab kebayang wong foto-foto iki sepate jimak kere pisan wonge. Ya bariku wong lugu lapor ke Nabi. Ya Rasulullah, ahlak tole lapor yakin kami ahlak kula niku rusak. Rusak apa? Waktu tu merhati kena hari nawa. Mana awan dari Nabi kalau jima, menjadi kuat. Dari Nabi yo, sama mesti kalau sudah menjadi kuat. Pasal orang mulan malah bawa kucing di pas kuat. Pasal orang, yo itu sama orang malah kurang paling melarang tu, repot. Kere melarang. Pun repot mengadupi kan.
Lalu cara Imam Syafi'i khusus jima. Kalau iftar yang lain, pembatalan yang lain tapi masalahnya kan menjadi repot tadi dia kali tadi. Nomor dia kali tadi. Itu balik zakat mulai Imam Syafi'i kadang gitu. Oleh ashabnya ngerti zakat wedhus misalnya 40. Syarat ikuti setahun. Sampai nak ben rawasit gampang. Gerape setahun sebelah di. Cerita. Oh ora repot. Nane jarine sing nyarai ikhya. Nak kowe ngakali pangeran ngono, sebenarnya dilebokno tong, dilebokno napa neraka. Pangeran ketika takok, "Lho, Gusti kula nanten nglanggar hukum jenengan kok mlebu neraka, sampe kok kowe itu mlebokno napa?" Jadi malaikat juga menyediakan trik untuk menghadapi waktu yang akan apa? Kalau terus bener dia. Mengeran apa jak tebak-tebak. Ya wonten mawon dinten mengeran yang iki ngaji ilmu gitu. Supaya sampean tambah ngerti ilmu. Jadi masalah-masalah fikih, masalah itu memang enggak lepas contoh hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Ini mau balik tentang tauhid. Andekan wong sing biasa lunga iku takwa, toh biasa poso benyu. Sing biasa ora poso senajan to atas nama rukhsah di safar, ora lunga lah ya ora apa. Jadi ujung-ujungnya boleh fakir itu menjadi tidak ada gunanya ngadepi wong-wong sing sebenarnya di Malaka, sing Malaka apik ya berjalan apik. Sing kuat elek ya berjalan nompo. Lah opo kangelan golek takbir. Wah, nggih ra opo kaya ribut-ribut fat. Wis cepet geger ke kanca. Sing ngakoni tenang-tenang. Jadi kalau termasuk ulama sing kreatif, pun bukan tertarik. Ambil hukum sosial yang pun berjalan. Nyatanya juga itu nanti mondok teng bapak ini ke atas santri-santri sing ora sida dadi kiai dadi supir iki pirang-pirang kereta kok. Siapa tahu? Bahwa saya nak buka mampir gitu, coba kan dari sini buka iya, coba. Soalnya macam sih, mulai ya. Gitu itu, kayak kalau nak yang santri-santri yang terabakat ngalim, soalnya tuh macam sih, mulai. Nak salah nggak nak ya. Salah dengan nanti, siapa? Mulai menuruti pegangan, salam sing wajib, sing pertama. Jadi misalnya bari hubungan, tuh itu sholatnya harus nopo. Mulono. Ngono asane yo akal-akalan tok. Adine akal-akalan ngeten, ora ana Qur'ane ya ora ana hadise. Tapi masuk akalnya Kanjeng Nabi sing duwe Islam sing mau ana wong wanita dong. Lek ra ngajar. Jadi kita beda dengan apa? Tekir iki. Itu dengan sapi ra sopan kita beda dengan apa? Tekir. Bahasa Arab salam niku jenenge tahlil napa? Mulane tahlil tiyang nampun haji, nampun bebas kan jenenge nyukur rambut jenenge tahlil. Maknane bebas. Wis napa? Bebas. Bahasa Arab salam niku tahlil utawi berarti sekali salam niku jadi wis keluar saka salat. Lha iku salam pertama iki darani tahlil, keluar saka wis keluar tenan. Sebab itu bariku ngentul dia tetap jaga sholatnya. Nah tapi musyawarah wong awam kan salam pun hidup. Lah misalnya orang tengah membantah ini, kok gak ngene wes? Sing darani tahlil, itu ya salam kedua. Lah yang pertama jadi ngopo? Nah sing mbok arani tahlil salam kedua, sing pertama kan kudu ono jenenge to. Lha kok tidak nopo yo? Kan tetep mbok janakno tahlil awal, halal pertama. Yo wes jenenge wes. Nah, sini salah ya, Be. Cuman kalau nak mau coba cara itu sudah bisa. Alasannya dia masuk akal dibantahkan, tapi orang medali dari sini. Pokoknya mau cuma mengenai dok. Nah, bersalam pertama kok ngentul. Iku rasa sunatan salam. Cuma tapi masuk akal karena salam bergadung dari tahal. Mana nih tahal itu loh? Apa meneh niate salam iku kon assalamualaikum kon niat nyalami wong ning kanane. Padahal ciri utama salat ku batal nak niat nyitopi wong liya. Nganti saiki oleh nyitopi berarti dianggap wis ora salat. Paham? Jadi alasannya masuk akal.
Sholat itu selalu batal nak ngitopi wong liya, midakoni wong. Padahal saiki assalamualaikum bukan niat. Pidato kan. Paham ya? Lah kena apa kok sak ya pancen wis ora to. Wis ora napa? Mane kula niku santai-santai kula seneng desa kula nggih. Angger imam wis salam pertama itu ngadeg. Tapi nek sing fanatik-fanatik Islam iki dari salam apa? Kalau kadang waras, kadang boten, tapi intinya mah nggak apa-apa. Kalau imam sudah salam pertama, itu kalau makmum mau lepas, ya lepas saja, nggak ada masalah. Karena yang diarani salam pertama sudah tahalul keluar dari sholat. Mengenai kasus haji, nampun itu diarani rokok tahalul. Tapi haji kan ada urutannya, tahalul awal, hanya boleh ini, tahalul tani, bebas semu. Sajane sholat di haji deh. Tahalul awal pemanasan. Tahalul tani. Ora ono. Semua kabeh darani ku sing rukun namung atas 5 pun. Lu pakai aneh-aneh. Biar ketemu jadi sapa ora ngono. Mergo kadung darani tahal. Sampeyan kudu anu. Sholat debatan meneh. Assalamualaikum warahmatullahi tambah baru kantuk debat. Jadi ngomong si fanatik kan, baru kantuk sholat mayit, sholat apa? Sholat apa? Sing kita, oh anak nabi baru kantuk sampai luar. Mengenai wonten cerita ini cerita tapi lucu. Suatu saat ada kiai yang biasa diadat NU, sehingga kadang aneh-aneh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Warahmatullahi ditambahin apa? Kanca kiai ini sing rapati itu gak terima. Ono salam tambahin apa? Salam. Widak sedih. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala. Mantel dia. Lah yang Allah disifati taala gak terima. Allah disifati taala kan normal. Normal lho. Jenenge Allah mesti napa? Tapi urusan itu asing. Nek kupinge wong sing niku napa? Wareng giliran sing rapati ana pidato. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala. Wabarakatuh. Wes pokoke duwe be. Terus wes ora musuhan kok. Assalamualaikum tanpa wabarakatuh. Ala kan. Wah, ada atur ngono komprok kabeh. Aku repot. Wong kena wong asopia ngono apa? Aku nggak tahu. Iku jenenge sama Ahmad ya. Kak wong alim. Perkarane tak pun cerita-cerita ngoten ruwet. Soale kula seneng kabeh wong Islam, anggere sing boten Ahmadiyah, soale salame ngalor sik, soale sing normal-normal wae. Mergo kula bolak-balik belum polemik boten kudu. Ya pun paham ya, jadi sampai berkata masalah-masalah fikih itu sebetulnya jalan tanpa hukum-hukum sing detail karena malakahnya orang-orang ini akan membantu Suratul Nahl Makiyatun illa wa in aqamtum ila akhirih mi'atun wa tamanun wa tis'una ayat. Bismillahirrahmanirrahim ata amru wa ibara tastajilu. Lamat taktoa, tumangsane ngrasa abot, ngrasa lambat, sapa al-musyriku nabira-bira musyrik. Ngrasa suwe al-azaba ing turune siksa. Wong musyrik ku ngenyek nabi. Mas dari munamuni ana siksa iku kapan? Nazala tumurun apa dawuh ata amru. Ata mesti teko apa amru wa iku keputusane Allah saat itu tegese kiamat. Wa ta'ala nekano sapa wa ta'ala ta'ala wa ta'ala nekano sapa wa ta'ala bisi wa dilmadi lan sekor madi mekoli tahak bukti wuku iki krono mesti terjadine amru ae baru badhe separ apa amru para tasaki mongko jenenge susone sira kuwi amru ta tutu dikese goleki cepet sira kuwi amru kok blasinihi sedurunge masane amru paina mongko satene amru iku wake niku tumiko lama halaka pasti Subhanahu wa ta'ala wa ta'ala lan presiden lan kemarin Allah. Wa ta'ala lan mengkodu Allah amatan apa isriku nakang nglakoni sirik apa ngakeh iki lan Allah kowe insya Allah alhamdulillah.